bakal wénten mekas. Di déwék kalah undang panjak makejang. Pan wénten pésta dini di Jagat Puseh. Nah, jani bena bakal mapangarah ka jero désa. Pateh-pateh madaging kadi atur rakryan Patih Kembang. Titiang nénten ja wénten tios wantah I Gusti Jelantik Bongol. Titiang mawit saking Puri Swecapura déwék titiang. Sing suud Ratu Sri Swecapura bakal putus. Para manepati, para ahli. Tulang mangkane di Swecapura kanggo bisa begitu. Sumi titiang kalau lupa. Begini ya. Cingak gelang. Semitan gelah itu. Bapak dulu jos lah gawe. Kuliah yang murah. Yéning parindikan punika wantah madaging tetesan, napi malih titiang rauh titiang puniki nyantos iriki ring jagat Puseh, muang tungganing né mawastu jangkola, boyané sing nuwun muroyan. Pancuk ageng ring tengahing segara Hyang Palungguh Ratu Dalem. Ika mawinan kosong rasa nénten becik ngenak titiang. Makasami puniki déwék titiang. Mapan itu, mesin hijau yang tangkil, itu bumi rusak begitu. Sinah yang lekas. Saya yang upaboga pariboga. Pinaka panyemramanya. Tapi waktu Betara Sang Hyang Wirya. Yang lunak jelas. Dadi kéto yén mara ngiringang gelah. Gelah sahasa ngrayunang. Ngelah cara anak mapangunan. Sadurungnyané titiang nunas pangampura tumbangan palungguh. Antuk kawéntenan titiang saking ngawitin titiang mangkin dunia ngantos ring galah kadi mangkin. Mangda sauningin olih palungguh Ratu. Wéntennyané titiang ngantos iriki mangkin ring ajeng palungguh Ratu. Wantah titiang katitah olih Ida Anaké Agung sané wénten irika ring Swecapura. Titiang pinaka duta. Tetujon titiang, ketua titiang pedek tangkil ring palungguh Ratu. Nénten ya wénten. Wantah dumadak pacang mati palungguh Cokor Déwa. Inggih, titiang paman. Nek adéng-adéng lagi bener makin. Murah dadi apa? Titiang wantah dadi dados. Oh, aku. Satria utama. Lalu inget, ah. Yén mai lantas murah manusa punika, dot bakal matanding wira, lapen ida Anaké Agung, sat semaka, iba lakar kejopang bangkit ida matang iba awak. Inggih, palungguh. Paman Rakryan Patih Kembar. Yén parindikan kawibawan, kapragyan, kaluihan ring sajeroning pasiatan ring Rananggana. Sayuwakti titiang sampun kathah, sampun prasida kalokah. Dalem pusa kalintang, mawibawa kalintang pragyan ring sajeroning. Sakéwanten. Pamutus Cokor Déwa pamekas kali mangkin. Waning wénten lurat mata, dot dumadak pacang mangkin dening Cokor Déwa, terus, terus. Parumasa nyén murah anda. Ngendor ka jagat purusa punika. Kal matanding jurig kelawan lantah. Telah disambung. Inggih, mamitang lugra matur sisip titiang palungguh. Boya ja titiang sangkaning rumasa ring pragyan napi malih ring sajeroning ranang. Wantah wéntennyané puniki titiang rauh riki nénten ja tios ngamargiang sané mawasta darmaning ksatria pautama nika né aji titiang, gamel titiang ring sajeroning kauripan titiang ring jagaté puniki. Padasangan. Sing nyén ngurah miragi orti. Iya. I Gusti Paminggir. Utusan uling Swecapura sing sida nyén makutin bener. Jadi, ada Dalem Paminggir, kasungsung di jagat Lumbung, itu bukti pangatawa bener. Yéning parindikané sapunika, sampun yén prasida katatas antuk titiang. Indik pademjané ksatria sané wénten ring Swecapura, sangkaning makayu, mamanah, mati pajak, makutin palungguh. Ini je pati tu. Welas kabeh. Yén mula saja ibu teka mai ka musuh, dot matandang wirang, lautan. Gusti Betara, sing bakal sida kepademang. Ring rahinané mangkin, titiang nglungsur geng rena sinampura. Boya ja titiang sangkaning Lautan. Manah titiangé dimati pacang langkah ring palungguh. Manying Sang Hyang Tiga Sakti. Mikir. Ngerasa hidup pasti bawa. Joh, joh, bumi Selat Segara cai, dot ngejotang bangkiang cai mai ke jagat musuh. Ya, nyén Ngurah Mari Sosok sampun pada erétan. Doning né madan Darma Yuda. Apa pisan? Lah, tawang sing ada. Bagas. Waluya Ngurah ngejotang bangkiang di gumi Nusa. Apa-apa ngendon mai ke jagat Nusa. Sampunang, sampunang beli sumun. Nah. Titiang pacang rauh dengan Wah. Ini model ini. Mangda beli paurikan. Duk riin titiang masirah meri kering tukad tunduk. Titiang ngeniang puniki cucuk konde. Ping tiga, ping pat sampun ujungan titiang. Saking wau malih mawali, mawali gelah titiang. Jantos, jantos tiang beli kurang. Beli Ngurah, matangi Beli Ngurah. Niki-niki titiang sampun matur. Cucuk konde sane ngeniang titiang irika ring tukad tunduk, Beli Ngurah. Beli Ngurah, niki-niki cucuk konde punika ngiring sane mangkin. Niki saking pacang prasida rumasin kinanti. Cuti pisan. Indayang Cokor I Déwa Mulia. Mangkin dalam sami jangan. Titiang pamit. Becik-becik beli. Titiang pamit. Ngurah. Rasa nyén masawang di langité. Pamargin gelah lakar budal katunjung. Pamekas kondén nyén Ngurah nipakang pusaka. Ada nyén pabesen gelah kapitan raga. Misadia nyén Ngurah. Muka pira gelah lagi gelah. Laksanayang Bang Lanto karya nyén pemuda gelah. Di kaping dua. Doning gelah tusing gelah prati sentana di jagat. Misadia nyén Ngurah lakar ka Dharma Putra. Nglanturang yasa kerti di gumi Nusa pamekas jani. Majeng Ida Betara Ratu Gedé Nusa muah-muahin dalem putra. Né kaping telu, sahanané ngapa nyén buin gelah dini Nusa Penida. Sukserahang gelah kaping anak. Inggih, Ratu Dalem Nusa. Yén di pradéné ring rahinané mangkin, boya ja titiang nyaratang arta brana, mas, mirah, miwah sané tiosan. Boya ja punika sané saratang titiang, nyantos titiang rauh tangkil ring jagat Nusa. Kena. Nyen pun gelah nata lagi. Polih jani Ngurah Maji kapining gelah. Inggih, yén ingkang sapunika panugrahan Ratu utawi Aji. Ada nyen bala samar. Bala samar duén aji, susrahang aji kapining Ngurah. Pang ada nyen ngiringang Ngurah nglaksanayang yuda di Pakuwon. Ngurah.